Ja tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videopoovisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. On olemas reports niisugused ülesandeid, mis käivad seltskonnas ikka aeg-ajalt läbi ja mis põhjustavad seltskonnas lõbusaid vaidlusi selle kohta, et kellel siis on õige lahendus ja kellel mitte. Ja mõtlesin, et võtakski ühe niisuguse klassikalise ülesande ja vaataks siis, milline selle ülesande lahendus täpselt on. Ja see ülesanne, kus te olete jõudnud ühe suure telemängu finaali ja teil on võimalus võita auto. Aga selle auto võitmiseks peate te veel saama jagu mängujuhist. Ja stuudios on siis selline pilt, et stuudios on kõrvuti kolm must. Nii. Ja teil on teada, et ühe ukse taga neist kolmest on auto, aga te ei tea täpselt millise taga. Mängujuht teab. Ja selles mängus saate te siis teha järgmise asju. Kõigepealt esiteks te peate valima ühe ukse, aga seda ust ei tehta veel lahti. See uks jääb kinni, millisega te ka ei valiks. Ja mängujuht teeb lahti ühe teistest ustest, kus juures niisuguse, mis on tühi. Nii et teise sammuna mängujuht avab teise tühja ukse. No, kuna auto on ainult ühe ukse taga, siis mängujuht kindlasti saab sellest kahest uksest ühe niisuguse valida, mille taga autot ei ole. Ja nüüd kolmandaks on teil võimalus vahetada oma valikut. Et võid vahetada selle ukse valikut. Ja nüüd see uks, mille või siis pärast seda kolmandat sammul valite, kas te jääte siis oma esimese sammul tehtud valiku juurde või vahetate ust, see uks, mis siis lõpuks valituks jääb, tehakse lahti. Ja kui selle taga on auto, siis te võidate auto ja kui selle taga autot ei ole, siis te jääte autost ilma. Ja küsimus on, kas ust tasub vahetada? Niisiis, kas see, kui te kolmandal sammul otsustate ust vahetada, muudab teie šansse autot võita? Ja selles on teil on kolm võimalikku vastust. Esimene vastus on, et jah, see suurendab šansse ja sellel juhul on küsimus kui palju. Teine vastus on, et ei, mingit vahet ei ole, ei ole mõtet vahetada. Või kolmas vastus on, et see vähendab šansse. Et tänu ukse vahetamisele on teie šansid autot võita halvemad. Nii et kui tahate autot võita, peate tegema õige valiku. Ja siis küsimus on, kas see valik võiks olla ukse vahetamine. Ja kui jah, siis kui palju see teie šansi tõstab. Paneme siis nüüd video natukeseks kinni. Mõtisklege veidi ja kui olete kas mingi vastuse välja mõelnud või tahate väikest vihjet, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast siis jälle tagasi. Ma loodan, et te saite natukene mõtiskleda ja et teil oli see ülesanne huvitav isegi siis, kui te olete seda ülesande püstitust kunagi kuulnud. Esimene mõte, mis tavaliselt seda ülesannet vaatates tuleb, on see, et miks peaks see ukse vahetamine midagi andma. Et kui mängujuht oma teisel käigul ühe ukse lahti teeb, siis ta põhimõtteliselt võtab selle mängust välja. Seda ma enam valida ei saa ja mul ongi lihtsalt valik kahe kinnise ukse vahel. Ja ma võin valida ühe või teise ja minu šansid on 50-50 nii ehk naa. See ei ole õige. Ja see ei ole õige sellel põhjusel, et mängujuht ei saa valida suvalistust. Ta ei saa valida seda ust, mille
Te olete juba esimesel sammul ära valinud. Ja kuigi see erinevus tundub esimesel pilgul tühine, on see sellegi poolest nii oluline, et kallutada šansse. Ja teine vihje, mille ma teile veel annan, on see, et tegelikult oma strateegia, kas te vahetate ust või te ei vaheta ust, võite te juba enne kodus välja mõelda. See teie strateegia ei sõltu tegelikult sellest, millise ukse te esimeseks valite või millise ukse avab mängujuht. Sest see pilt, mida te stuudios näete, te teate seda juba ette. Te teate ette, et mängujuht avab teile ühe tühja ukse. Ja see tähendab seda, et tegelikult sellest teie nii-öelda vaatest sellele mängule ei sõltu tegelikult teie otsus. Te teate, et selles mängusaalis avatakse teile üks tühi uks. Nii et te võite tegelikult kaaluda otse oma strateegiat, kas avada uks või kas vahetada uks või mitte vahetada. Nii et tegelikult me võiksime teha niisuguse tabeli kahe strateegia kohta. Olgu meil on siis strateegia vaheta ust ja teine strateegia ära vaheta ust. Ja me peaksime olema võimelised hindama seda, kui suur on selle strateegia edulootus ja kui suur on selle strateegia edulootus. Nii et pange siis video korraks veel kinni ja üritage analüüsida siis neid kahte juhtu ja proovige välja arvutada, kui suur on siis nende üldiste strateegiate edusants. Paneme siis selle video korraks selle kinni ja tulge tagasi, kui te olete nende strateegiate kohta midagi välja mõelnud. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Loodan, et saite jälle natuke nuputada ja et te mõtlesite nende strateegiate kohta midagi head välja. Ja proovime siis nüüd üheskoos selle lahenduse lõpuni kirja panna ja need strateegiad läbi vaadata. Ja oluline tähelepanek selle ülesande lahendamise juures on see, et nende strateegiate edu sõltub tegelikult sellest, kas esimesena valitud ukse taga oli auto või mitte. Nii et koostame siia need tabeli, kus siis ridades on minu strateegiad ja veergudesse ma panen siis kirja selle, kas esimese ukse taga on auto või esimese ukse taga pole autot. Nii, olgu siis mul selline strateegiate võrdlemise tabel. Nii. Ja kui minu strateegia on vahetada ust ja esimese ukse taga juhtus olema auto, siis nii korpusega ei ole, ma seda autot ei võida ja minu tulemus selles mängus on kaotus. Sest esimese ukse taga oli auto, mängujuht tegi ühe teise ukse lahti, ma vahetasin ust ja ma saan siis niisuguse ukse, mille taga autot ei ole. Aga seest, kui esimese ukse taga ei olnud autot, nii, ütleme, et ma valisin niisuguse ukse, kus autot ei olnud, mängujuht tegi mulle lahti teise ukse, kus autot ei ole ja kui ma ust vahetan, siis satun ukse taha, kus on auto. Nii et sel juhul saab minu osaks võit. Kaalume nüüd teist strateegiat, ust mitte vahetada. Kui ma ei vaheta ust ja esimese ukse taga on auto, siis on ju kõik ilus, siis ma võidan selle auto. Aga kui esimese ukse taga ei ole autot ja ma ei vaheta ust, siis paratamatult ka mängu lõpus selle ukse taga ei ole autot ja minu osaks saab kaotus. Nii et me näeme, et nende strateegiate edu sõltub täpselt sellest,
kas esimese ukse taga on auto või mitte. Ja loeme siis nüüd need šansid kokku. Šans selleks, et esimese ukse taga on auto, mis ma valin, on ilmselgelt üks kolmest. Ma ei tea, millise ukse taga auto on. Ta on ühe taga kolmest. Mul on kolm võrdvõimalikku valikut. Ma teen neist ühe. See tähendab seda, et minu kaotuse šans ukse vahetamise puhul on üks kolmandik. Võidušans, ehk siis valida niisugune uks, mille taga autot ei ole, on kaks kolmandik. Mul on kaks ust, mille taga autot ei ole, kolm võrdvõimalikku valikut. See tähendab, et minu edušans ukse vahetamise strateegia korral on kaks kolmest. Aga nüüd strateegia ust mitte vahetada. Jällegi, kui esimese ukse taga on auto, siis see on võidustrateegia minu jaoks, aga esimese ukse taga on auto, nagu me just enne nägime, täpselt ühel juhul kolmest. Ülejäänud kahel juhul kolmest ma kaotan. Nii siis ukse mittevahetamise strateegia, edusans, on üks kolmandik. Nii et me näeme, et ukse vahetamise strateegia on ukse mittevahetamise strateegiast lausa kaks korda parem. Nii et kui ma oma ukse vahetan, siis ma kergitan oma šanssi see auto võita lausa kaks korda. Nii et see esimene tunne, mis on, et mingit vahet ei ole, ust vahetades, on tegelikult petlik ja minu auto võitmise šansid ukse vahetamisel suurenevad tegelikuses kaks korda. Ma loodan, et teile meeldis sellesanne, et te õppisite sellest tegelikult huvitavat ja kohtume teiega juba järgmises ülesandes. Häid nägemist!